Ajoli yubwa me Lwit Luo i Lakwed TV, an ladit Diben en aye atye ka dorone. I nino matin-ni watye ka neno lok me lako. Lako obedo gin ango? Lalako en anga? Nga ma kilako? Ki kono kilako pi tyen lok ango? Man en aye jami ma wan waguro doge ci watamo ni pire tek i nino matin-ni wun ko niang kong. I wot ma megwa, dul ma megwa me Lakwed TV ma gucito i kwed ki kin gang, gin gucito gupenyo nicakke wa ki i kom ludito muteggi ma gitye ki ngec i kom tekwaro me Acholi, nio kwede wa i kom ludito dini, man jo ma gitye i kanica, kacel ki bulu onyo dano ma bene kilakogi. Wan watamo ni walok kedgi wek waniang kong loko-ni i nimone obedo gin aber gin arac, onyo ka ce inen ki nino gwoko nyo dongo lobo tye ni timme kece timme ku. Man en aye gin a wayubo doge ci waguro botwu. Watye ki lok i kom gin acel, en aye ka ineno yang con, Acholi ka inen dako ma kinyomo i kaka, ento ka ki gum marac lanyom onyo laco enoni kwone ocito ci rwenyo, inongo ni macalo kaka Kiketo ni dako eno-ni olo to myero kinong ngat mo okony kore ki gwoko lutino onyo bene ki gwoko en mego eno ma ca gwok nongo cware kwone ocito ci rwenyo ni. I welo ma tin kono atye kwede en kilwongo nyinge ni Francis Kilama en tye mwaka 51 ki dwe aye adek. En bititiwa gin ma kilwongo ni lako. Lako en aye obedo gin ango? Ki dong pingo onongo kilako lako? Lako Pien lokke ni, Omero ka kwone dong peke, omero nongo oboro litino, litino ma odongi nga ma gwoko? Omiyo kiwaci dako li eni-ni omyero olak omine moni pi gwoko lutino. Wek lutino eno ma omero dong oto oweko genne, omero dong ojul gin man i kit pa Acholi. Ci kit me leko tye pe dong ka omero dong oto ci in dong icito ni omera dong oto woko lutino tye an ngeri dong aen an dong amito alek lek amito agwok ki tyen pa omera. Pe bedo kumeno. Kaka bedo iye piny. Ka kaka obedo piny, kineno kit ma omyero anga ma omyero ogwok dako pa lato enoni, nga ma omyero opit lutino enoni. Dok bene kare ma in ngati moni ma imito bino ka gwoko ot ma kun ludito keto lok piny-nyi ma dong gwo lyel otum en dong eketo dong dako pa lato piny ludito me dog ot eno gibedo piny kiguro awobe omegi luto mapol ci kikelo gin ka kikelo gin Kipenyo dong dog dako pa lato ni, In kin omegi pa yweci i kin pa yweci li-eni, omegi cweri-ni, in icim nga ma in inongo ni en twero pito lutino pa omegini gudongi? Ci dako aye tye ki twero, dako aye twero kati cimo ni Amito ywero lica-ni en aye opit lutino. I koni dong gicito bedo nongo awobe dong nongo oryebe pe ngeyo ni dako pa lato ocimo anga. In iwinyo en dako oto dong gamo ni a ber ludito an apwoyo an dong ape ki lok apol en oceng dong kong onen ot ominne gire ci olingo tumo. Te lokke ni ngat ma kicimo ni onen ot ominne-ni omyero kikwany dyel otum ot ka ocak donyo. Ka edonyo i ot omiro ata labongo tum, ci tipo pa omiro twero neki. Ee, tipo pa omiro romo neko latin. Itye ki twero me waco ni an aa ludito an pe atwero gwoko ci omera eni en ka dok iguro lok dok pud ocimo i to ci ludito koni bikati dong ni pe. In dong gicimio ki bat ki bat. In dong a igwok en, pien eno en cimi ni en ngeyo pingone. Ka in dong idonyo i ot, i wi ci omeru, ni in dong igwoko lutino, in dong idonyo i ot. Ot eno-ni wang ma itumo ki dyel. Latum eno macalo ateker ma kikelo ka tum eno-ni, en kwanyo dyel okelo i nyim ot, loko ni dyel eni in aye me kweyo piny me ot ka eni-ni wek litino komgi obed ayot. Ka wek cwiny omeru bene okwe pi lamo dyel, a omera, to kwanyo dano, wan tin dong watumo oti eh, to kwenyo, ci dong ada omeru en dong dako ocimo ni onen wi lutino eh, wek bene ada paconi obed tye, ci tin dong in idyel wa bitum eh, ci kitumo ki dyel. En dako ngulo be laa dog dyel in be dong ibino ka gwoko be dong dako pa lato ni be ngul laa i dog dyel dyel pe kingolo angola kigoyo agoya kene i dogola kigoyo i dogola tup ba kicelo. Koni kikwanyo dong wer, dong kikiro, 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 kigwelo mogo i kom lutino, kigwelo, kigwelo wa i komi wa i kom en ki ngo gin weng pe en wer eno ni aye weko kwe dul jami ma kit eno i kit cik me Acholi. Bedo dok poro kare manok dok kilwongo ajwaka bino i gang kenyo ka kwanyo gango. En i nino ma dong kilwongo ki tipo pa lato wek oloki. Ki tipo pa jo ma dong oto yang con i gang enoni oweng, en nino me lok ki gin ki jo mudong kwo i gang kenyo, ninne eno. Ci loko ada en tipo ego-ni giloko. Loko ada. Winyo en dwan ngatte moni-ni. Loko ada dok loko kom lok. Keti ni a dako eno-ni mito ni ngato mo mapat en aye obin olak en kono, ma nongo pe i kaka eno-ni, i kaka pa cware. A Ka dako mito ni ngat apat En dong obino lak en. Kaka ngu iye. Pe ki ye. Kaka ngu pe lim eno ni pe oa ki tuk ka ngat ca ni. Laco ca ka bino ni en myero erit leko kenyo tek tek. Kaka pe obi ye. Ma nyuti ni omyero okwany dako eno ni ocito kede ka dako ci onyome anyoma kudoco. Ka inen dong en otimo kumeno, Ci dong omyero dong odwok lim meno kilwongo ni dong owaro awara, pe olako alaka ba. Ento dako bene tye ki bene tye ki twero me kwero lako kede kaka pe ye. Dako twero bedo ki twero me kwero lako ento Loko pe kwere. Pien ngat ma myero olor gang enoni myero obed tye. Pien koni peko donyo gang kenyo, lok mo mito laco gang kenyo, ka in dako iwacci in idek lok ibedo keni, ka koni lok dong odonyo gang kenyo, ci latel wi gang enoni bibedo anga? Kadi bed pe bedo gang kenyo, ento nongo kaka ocimo ni en aye neno gang pa lato ca-ni. Ma ka lok tye i gang pa lato ca-ni, lok oballe ki ngo gini, wange kicito kilwongo en, pien yang dong kicimo ni en aye onen gang kenyo. Kadi dong pe tye ka bedo ki dako eno-ni, en aye loyo gang kenyo. Ngat ma pe kinyomo bene kiromo dakone, kadi omyero kinyomi ki i kaka eno-ni. Ngat ma pe kinyomo dong onywalo kenyo, ba dong onongo ni en ka cito ka mo dong pe, lutino bene dong tye kenyo, twero bedo gang kenyo ka ngat ma mito ni emito egwok litino pa ominne. Lutuk ka dako giwacci yang cwar dako-ni obito pe kimito nyomone. Kadi in dong iwaci gwoko nyawa wan kaka mo nyo yang ni olim pe kidwoko yeny lim. Cit igene, ter limme i kore dong. Ci ominne moni bibino gang kenyo ka kero tye, cik pe kwero i Acholi me en me kwanyo lim me cito ka nyomo dako pa ominne ni o, wek dong obed gak gang kenyo. In ma pud itye ka nenowa tyen me acel, ka peya i subscribing, diyo i kubedi ca eni. Baton makwar enoni ma kicoyo ni subscribe enoni in idiyo en kicel-li enoni. Apwoyo matek tutwal me nenowa. In ma itye ka nenowa kenyo, tammi tye ni ngo i lok me leko? Man aye kit me tekwaro Acholi kit ma iwinyo ladit owacciwa kwede. Ki yung cel, ludito dini kono wacci ngo? Watamo ni pire tek bene walok ki ladit dini acel, ci kong winy kita en waco kwede. Lok kom lako lok mo matek adada ma ka ineno kit me tekwaro i buk macon ka ikwano ki inwoyo i cik cura pyerabic tyeng abic inongo ni kare ca ka kinyomo latin nyako nyo dako i paco enoni ma kun nongo obedo tye maber adada nongo cik ye ni ka latin awobi enoni oto nyo kwone orweny nongo latin anyaka ni dong pe kato ka mo dong i dye kal enoni nongo kilako. Ento ka ineno dok i Baibul pud acel-li watye ki buk manyen nyo cik manyen ma dong bino pol kare dong tutwalle obino me yubo cik macon ki kubone akuba. Ci ka ikwano i Jo Roma curane abiro tyenge aryo, inongo ni dako bedo nyaka waci gin pa laco ma nongo bene cik tye ma cimo nongo pud kwo. Tekki kwo pa laco enoni orwenyo oko nyo kwo pa cware orwenyo, cik enoni gonye pire kene. Nongo dong dako enoni tye agonya dong pe tye atweya mo keken. Ci inongo ni cik manyen ma dong obino ni eni ogonyowa oko, ogonyo mon-no. An bene ka ineno mot mot bene dong te nini. Kare ca nyo kare macon en oweko ni neno ki lako lako nyo dokke two cilim pe, two mogo ma kikobo akoba mapol nyo bene nok. Ento te ni ni kwayi two eno ni kadi wa i kit me lobo ma dong pe i Baibul keken wi dano dong oyabbe oko, wang dano tye twolo ma nongo inongo ni lako dong pe tye ka timme. En pi tyen lok acel ma awaco ni ni lokke two dong tye ki dong be dong nongo ni pe opore me lako dako pa omero. So oweko wan dong wanongo ni cik eni me tekwaro kit ma nongo mon kilako gi ni teni ni dong tek macalo wan jo mulare ni pe wacwako tutwal wanongo ni dong be pe opore pien koni ka idiyo wod pa ngat mo nongo olak Dako pa lato ka gin mo ocito otimme i kome, ci dwogo balo ma bene dwogo wa i kom kanica, ci ki botwa ni waneno dong pe ber tutwal. Kit macalo wawinyo ki bot luditewa aryo-ni, man i tekwaro kacel ki i dini. Bulu kono, lokgi tye nining i lok me lako? Pien watamo ni pire tek wapeny wa bulu ma co ki bulu ma mon-ne weng wek waniang tamgi bene. An lok man me lako pe aye pien tyen lok acel kuman kwo me nyeko nongo pe angiyo kwede an angiyo gire ki bedo ki cwara kena ma nongo anongo ni kwo me lako obedo calo abicito atoro ki dako mukene odiya an pe ingeyo gin ma mon timo koni inongo jok odonyo kenyo koni inongo lutino bene pe kitye ka gwokogi kit ma onongo con kigwokogi keni co anongo ni pore myero abed kena agwok lutinona ki inen Cwara kwone rweny. Ki dong me aryo bene alwor lok me two ma anongo ni ka abedo kena bene twero bedo ber tutwal. En gin aweko an adego iye loko pi tyen lok aryo-ni ma awaco-ni. Cakke ma adongo ma pud atidi, onongo atye ka piro bene kong kit me neno ni mono diki maca alako dako pa mera pien lako i Acholi tye gin ma pire dit tutwal ma ka inen dako ma kinyomo i paco ci dong gwoki cware dong peke ma nongo omera peke ni rwatte ki an ni myero an agwok dong lim pa omera pien pe bedo ber ka en dok a ki gang dok cito dok ka cito ka nonge ki laco mukene eno ni i ada anongo ki bota nongo pe rwatte lok me loko weko olto dako ngeyo kit me kit ma nongo tek me paco tye kwede pien in dong ka ka cware oto an macalo an dako acito woko cen eni nyuto ni family nyo ni gang ma ka megwa nongo tye ka to woko. Ento i kare ca onongo gin ma timme aye pien ni nyeko mo ni lim ka iketo i kom dako myero pe ocit kwede, pe ocit ka mukene. Onongo lok otimme. Ento kin kare ka ma dong wan oo iye-ni, pi tyen lok ki two tye mapol. Pien dako omera muto ki two me kin kare bote. Omi labolle man omi walwong nyen gwok gwok oto ki two jonyo. An kom an yot. Pe aromo cito ka lako dako pa omera ma ngo ma gwok cakke nongo tye ki two. Pien ni kadi bed dong kiculo lim madit i kome calo ngo, but i kare ca onongo two noke dok Acholi bene oye. Dong tekwaro mukene eno ma kombeddi wan oloko ni tye awot ki ngo? Dok piny mot mot. Rweny pe pe rweny pud pud tye ento ngo? Level ne odoko piny pe dong kit ma ngo? Kit macon calo-ni. Oweko i kare ca gire ka onongo bedo obedo i kare en an abedo i kare ca-ni bene ka oketo doko ka omera oto ma bene en gire dako ni wange pien onongo bene kiyero ayera. Ki dong bene ingeyo acara bene dwong kin kare pien ka koni icito icoko tyen pa omiro ma tye gin aparabic migi onongo tye gwok tye gwok migi gwok dong gwok dok dong bed pe iye onongo bene pe atye ka gwoko family wa migi ento i agikkine pudi burden madwong tye ka dwogo cen kwe in wa in ba gwoko ma migi ni mogo cokke ni pud dong ayo so ka imedo mukene i kome twero ribbe calo kaka ci ogwoko ma tye ni en me cito ka lako dako pa omera no no an dong pe abitimo dong tyen agwoko ento pe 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 ni abilako dako ne en onongo laco mo mukene obino gwok en kadi ki gang wa ki nyo ka ginyumo wan obedo pe ki peko. An atye dato ki lutino angwen ma jo otwa oto mwaka alip aryo ki adek ci abedo kena kare ma gin ywec nongo tye ywec tye me dog gang gin omito ni gimito an ento kom miti gimito an ni gimito an aye pe gimito lutino pingo lok me pic onongo tye nget man bene mito acul latin bene mito acul jami madwong bene tye ento gin waco ka keken ni imito kom an i cawa moni ma nongo gumer gibino me mer ci aneno ni pe gukonya Gibino i mer kun nongo gilworo mongi ki gang ni mongi koni kel wiye after all atye neno wai konya ku. Acako bedo nicako i kare eno mwaka alip aryo ki adek-ki up to now myero atur ki lutino ni weng ki mukene onongo tye intention gi ni ka gimyero an ki lok me ngom wek gin ibed ka loyone gi gipur ki mongi nongo an gubuna pe me pur ci weko nongo lokke pe gukonya. Lutuwa myero apwowu kacel acel me neno yubwa nicake i acakki paka wa i agikki. Man obedo yub me lwit lwor ma pol kare an ladit Deben en aye bibedo ka kelo botwu. Man ni eni Lakwed TV, ka ce inen peya i subscribing, di ka ka moni makwar eno ni ci dong in idi bene i ngete kenyo olang tye ka in idiyo sign me olang-ngi ci nino ma lacen ka wan wakelo video manyen ci bikok boti ni kiling wa kunnu. Apwoyi tutwal, dok apwoyi nakanaka. Wii be pe owil ni watye ki sister channel ma megwa ma kilwongo ni Pride Africa TV. Man en aye ka ma pol kare jami me tedo, kit me tedo dek tekwaro, tedo mapadi padi ki dong lok ma mon loko i kingi ma lukke ki lok me yubo ot weng tye nonge i channel kunnu. Aketo linke tye i tere kaka eni, cet bene kunnu i subscribing ki bene mar ticgi. An apwoyowu tutwal, jo jokka malo, Lubanga omeddiwu gum.